Karbi akhei karinai pulote Hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asapso ver alam anta jongsi alang pacholekthedet pote Hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei, Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapusonsi keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachetheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atumsi nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethap. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang a-Karbi Anglong District Council ta ketoilok kapachiruilok. Karbi akhei kacherai komi aphanlo ma Tuliram Ronghang ilu. Ne therakpiklo. Ne therakpiklo. Itum article